Azul, azul, lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Am akken tuɣem tanumi yid-neɣ, nettawi-ken ɣer ccbaḥa n tmurt n Leqbayel. Ccbaḥa-s ama zik ama tura. Ilmend n wayagi nesnubget-d tabaḥant-agi ara d-yilin yid-neɣ ass-agi. Azul fell-am a tabaḥant. Azul a Tamazɣa Musawi. Ɛeslama-m ɣur-neɣ. Fell-am. Farida, yak. Smekti-d kan s yisem-im a tuḥrict. Farida Ṣayeb. Farida Ṣayeb, tusiḍ-aɣ-d ass-agi seg waɣir n Bgayet, seg Ṣedduq, yak. Acḥal di leɛmer-im a Farida? 10 snin. 10 n yiseggasen. Farida d yiwet n tlemẓit, d yiwet n tuḥrict yettawin taqbaylit deg wul-is, tezzuzur-itt-id s yiles-is, tḥemmel icennayen imeqqranen ɣef imeqqranen. Anwa acennay akk i tḥemmleḍ a Farida? Ḥemmleɣ Yidir, Meɛtub, Ayt Mangellat, Sliman Ɛazem. Ɛazem, Crif Xeddam. Tanemmirt, teɛniḍ akk tigejda n ccna n teqbaylit, aḥuddu aḥunnu fell-am a Farida. Yerna waqila d tuḥrict deg leqraya Farida, yak? Acḥal la moyenne-inem? 9. Allah ibarek, aḥuddu aḥunnu. Ma rezg wwin yawin tasekkurt timellalin ad teṭṭfeḍ di leqraya, ternuḍ abrid-agi n ccna, d wagi msarameɣ sya ɣer zdat, ncallah. Acu n tezlit i ɣ-d-theggaḍ i wass-agi Farida? Ɛli Ideflawen. Ǧǧet-aɣ abrid ad nɛeddi. Ruḥ a Farida. Ur i-tufiḍ d acu i d cniɣ, ala tazmert iɣallen. Ur i-tufiḍ d acu i d-wwiɣ, ala ifassen-iw d ilmawen. Ur i-tufiḍ d acu i ttnadiɣ, ala tafat i wallen. Eǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ i umaray tugdam. Eǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ i umaray tugdam. Ah, la, la, la. Ah, la, la, la. Ifassen ur kkaten ara ala ayen ilaqen. Iḍarren ur ggulen ara, meɛna ibeddi zemren. Mi d-testeqsam aql-in daha, ad yi-d-tafem gar-awen. Eǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ i umaray tugdam. Eǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ i umaray tugdam. Ah, la, la, la. Ah, la, la, la. Aḥuddu, aḥunnu. Tanemmirt a tabaḥant. Iwumi ad tefkeḍ azul neɣ ad tessiwḍeḍ sslam-im akka di taggara? Ssiwḍeɣ sslam-iw i ṣṣḥab n Sedduq, akked ṣṣḥab Umalu, akked ṣṣḥab n Bgayet, akked xwali Imceddalen, akked ɛemmi deg Fransa, akked iwaqquren akkit, d imawlan-iw. Wigad akk i kem-iḥemmlen, iselmaden-im, arrac yeqqaren yid-m. D win i yi-sḥefḍen ɣur-i Seddiq Bundin, ad s-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt a tabaḥant, aḥuddu aḥunnu fell-am, ssarameɣ-am abrid igerrzen, neɣ ssarameɣ-am ad tneǧḥeḍ deg taɣult-agi d-tewwiḍ akkagi, meɛna tezwar leqraya-yak, d tamusni d tamenzut, wagi ad t-id-ternuḍ sufella. Ncallah mazal ussan ar zdat ad d-tuɣaleḍ a tabaḥant-nneɣ ɣer dagi, yak? Ncallah. Ncallah ya Rebbi, tura tessneḍ axxam ad d-tuɣaleḍ. Ma yebɣa uḥnin. Kunwi d-yeqqimen yid-neɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit, ma yella teɛǧeb-awen tbaḥant-nneɣ n wass-agi, tezlit-agi i ɣ-d-tewwi akkagi, tzemrem ad tesbeɣsem, ur ɣ-ttɣellut ara tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt, i wakken ad d-yebbeɛzeq wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ǧǧiɣ-ken di sser d liser, ar tufat, ma yebɣa uḥnin.